Malawi Today. Za miyezi 3 tiyambe kulimbana muno ziteza. So, mavuto awa ndi amene akupangitsa dziko la Malawi kuti lisakwere. Wena alankhula mawu muno kuti inu ma MP amene muli ku parliament ndi amene mukupangitsa kuti Malawi iziwonongeka. Ngati mavuto amenewa tili nawo m'midzimu, ine ndimapita m'midzi, ndine field marshal. M'midzimu ngati anthu akudandaula, akudandaula inu ma MP, chifukwa si zimene mmakanena ku parliament si zimene mmatenga kumudzi. Uku mmapita ndi mabodza, uku mmapita ndi zina. Nkhani iyi kumene ngati yafala kuti chisankho chabedwa kale, mukufalisa ndinuyo. Mavuto awa tikupanga cause ndife eni ake, tivomereze. Ati tikabachoka muno, inu a PAC mwachita bwino kukhazika kubweresa mkumano umenewo. Mavuto amenewa ndi chifukwa chake president wina aliyense walamulira dzikoli, mapeto ake amakukhala kutukanidwa, chifukwa choti ifeyo amene tikugwira ntchito ndi president sitimanena zoona, mdziko lathu sitingasinthe. Ndiye tiye timvetsetseni bwino zimene zikuchitika. Ngati tikunena za manual komanso ile mashini aja tikuti EMD, zonse zija ndi zinthu zofunikira. Inu, dziko la Malawi, dziko lapansi likusintha kaya. Ngati likusintha dziko lapansi, ife Malawi tingokhala pompacha, nchifukwa chake sitikukwera zinthu. Inuyo tionesese kunena kuti mashini amene wakhalepo, manual yonso ikhalepo, ndipo afotokoza bwino kuti tikawerengera pamanja, chilichonse chizikaoneka, tikakhomanso pakhoma. Ndiye kuti kaya akuNsanje akakhoma pakhoma, akuChitipa pakhoma, aku whatever, kwaya kuChinji pakhoma, kwina kulikonse pakhoma, onse adzakhala ndi anthu awo azikaphatikizanso. Komanso na opposition ndi zipani zine mmakhala ndi ma tally center anu, ma panels amene mmaonesesa kuti zikuyenda bwanji. Anthu ano mapasa ndi malipoti. Chimene tikukang'anira muno ndi chani since morning? Mmalo mokuti timange chinthu choti tinyamuke tidzipita, Malawi uyu ndi mmodzi. Tiye tipangeni chinthu choti dziko lathu lisinthe komanso lipite patsogolo. Mashini abwera, munavomereza nokha. Ife titani? 3 months tsopano. Aphungu aku Nyumba ya Malamulo, chonde athandizeni anthu akumudzi amene ali pa umbawi chifukwa cha inu, chifukwa simukathandiza. Zikomo kwambiri. Thank you.